Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ken asó Rohingya zati bái beggún, bála asó né? Alhamdulillah, gom así. Onárar sámne ekkán bái ekká aijja ekkán news loi házir óiyi, good news. Onára video sailé buzí faribá. Sairé hás gorí bái ekká video gom lailé video share goríba, ací mot gorí rai. Tóile video onára cúru gorí dir. Rohingyar breaking news. Arakan हमारे मुजलूम कौमों की वतन है, हम सब अरकान के लिए जान दे दूंगा इंशाअल्लाह। अरकान की जवानों, तैयार हो जाओ, अपनी वतन के लिए काफिरों से मुकाबला करने के लिए आ जाओ। Átiyar adóijja Rohingyar hók hodiya honódin faibó nái. Assalamu alaikum. Mor adoror Rohingya baf báiyain, bái boinain ókkol, mui aijja ekkán good news loiyóre házir óiyum, zibá añárar Rohingya bái Mong Soiyodullah bái asé Amerikar. Añárar Rohingyar fieldot zará ham gorér tarár babute hondilla cúndor gorí hotá hoiyé só, onoráttu zodi video gán fura saiyóre cúndor lage dóile arek báiye saibálla share gorí diyo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijjar video Rohingya civilization 3 nombor video. Aijjar video topic óilde, onora Rohingyar átiyar dóijja de party zetará asé, tarare ki support goró náki no goró? Goillé goró, no goillé no goró, yián honó tor hotá no. Kintu fottíggua Rohingyattu e hotágan buzí fara foribó de ki hoilé, átiyar adóijja Rohingyar hók hodiya honódin faibó nái. Zetará niki mone goré átiyar adóijja Rohingyar hók faibó, ítara hók edde ar gulami, e cis duniyanor forok gorí no fare. Ar átiyar dóijja de añárar party zetará asé, ítara ze hóraf ham goijjé, zendilla zendilla endilla Rohingyar interestor hélaf ham ókkol goijjé, ín beggín document goijjé asé maincóttun. Zetará support goró, ítara yíanore ignore gorí no faribá. E group ibá endilla ham, endilla hóraf ham goijjé, ibár foundation endilla thík nái hoóde, ín beggín maincóttu evidence proof goijjé asé. Audience bái ókkol, hás gorí onora beggúne video saiyóre share goríban. Hás gorí onora comment goittó no fariyo. Bái, buijjó né diya. Onorar loi bála bála news loi házir óiyum, incállah ehón. Toi aijja news last óiye, onora fúniba beggúne, bái, buijjó né diya. Ín collect goijjé asé, ínore honóttu ki gorí no faribá, deny gorí no faribá, endilla asé. Ar zetará support no goró de asó, no goró, thík asé, problem nái. Kintu ede Rohingya átiyar dóijja de party bútor endilla endilla añárar Rohingya báiyain ókkol asé, zetará nizor dile jane, nizor koumolla buliyóre, nizor jan dibolla buliyóre, sóiyi dile. Becók. Arkanor zaiyóre mura mura zore zore bidedde, mura mura duñredde, endilla báiyain eçé asé. Ítara WFP r ration háiye kemot boite farito. Yián ki gora foribó, nizottú yián acknowledge gora foribó. Ítarar un accept no goró. Kintu iín ki gora foribó, acknowledge gora foribó, endilla báiyain ó, añárar báiyain ó eçé bútor asé. Toi añárattún endilla honókkan step no lon sa, ziyánor duara honókkan endilla kessú no gorón sa, ziyánor duara añára fura Rohingyar nam hóraf ó. Yar fore zetará support goró de asó, añárar átiyar dóijja de party ókkolore, onoráttu hokkán ham félai fela foribó. Ek nombor mazé óilde Facebookot, yátoba giya Twitter, endilla social media ókkolor mazé fake account banai banai gail di félai fela foribó. Gail dile no sine tuáñre, kintu átiyar dóijja de party ibáre represent gorí hotá hoó de hotálla. Maincóre honóttu gail diyóre, dóñk diyóre, maincóre ki convince gorí no fare. Ín félai dógoi, endilla ín félai dógoi. Gail de din de, gail don mani to, fake account uggúa kúliyóre maincóre duruma gail don mani to hoóidde, aññí gail di diyan, aññí accept no gorí né, étolla fake account loi gail di di. Challenge goró, giya nizor profile loiyóre aiyó, nizor identity loiyóre aiyó, aiyí bade maincóre convince goró. Yián óilde hotá. Fake account loi aiyóre maincóre gail di, maincóre gail di convince gorí no faribá to, gail diyóre aró maincór mind, aró endilla Rohingya ókkolor mind ki gorí zagói de. Endilla asé zodi group inor uttú ín manúic endilla hóraf de. Eçé háttu manúic ín beggún hóraf de. En hoiyé mind aró ki ói zaibo de, change ói zaibo de. Ótolla onoráttu yián félai di fela foribó. Ar zetará niki support no goró de asó, onoráttu necessary steps ókkol dowa foribó. Kiyólla añárar átiyar sára añárar cánti nái, añárar hók nái. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Onora ekka bái ekka onora video fúni faijjó. Macállah, beci cúndor hotá hoiyé, ar macállah bái bái asé. Onora házir video gom laile bái ókkol ki goríban, share goríban, buijjó né diya. Onora ze fúniyóre amol gorí bái video házir gorí banai giyé cúndor sa. Onora fúniyóre táibo, kessú bái no buzó táibo, beci onora video oinno mikká share goró, fottí zone. Yar bade video onora comment goittó no fare, bái hotá sóiyi hoiyé náki no sóiyi hoiyé bái buijjó né. Aijjar video eddur. Aijja video onorar samne házir óiyum news loiyóre, news. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Cúdu guruf or ikká saiyóre boi táile noóibo. Fottí ekzonottú jihátor moidanot lama foribó. Noóile ekkán hotá monot raikkó, sára zibon dec sára táa foribó.